Maupay nga kulop ha iyo. Kumusta kamo didi? An Sabado. Nangalimot na kamo naton last week. So, an aton ginistoryahan han didan Sabado last week, parte han siyahan katuyoanan han tawo. Di ba? So, an siyahan nga katuyoanan han tawo, para han himaya han Dios, ngan maglipay ha iya. So, kun diin an aton ginistoryahan, han dida nan maglipay ha iya. Nakita naton na may-ada sugo han pulong han Dios ha iya mga tawo nga magmalipayon ha Ginoo pirmi. So, diri karigsigon na aada ka na ha Ginoo, waray na problema na maabot ha imo, waray na pagsulay, di ba? May-ada la gihapon problema ngan pagsulay nga maabot ha imo. Sugad man an mga natabo kanda Apostol Pablo, pati gihapon an iya mga kausa, may-ada gihapon mga kakurian nga gin-atubang. Ngaran aada na hira ha Ginoo, may-ada na hira relasyon kan Jesus. Pero amo ton sugo aton, bisan han panahon han kakurian o pagsulay, magmalipayon la gihap kita ha Ginoo. Di ba? Magmalipayon. So, an usa nga rason na magmalipayon kita ha Ginoo, an katalwasan na iginhatag ha aton han Dios pinaagi kan Jesus. Na ito nga katalwasan, pag nakaupod na naton an aton Dios, okay? Ano an matatabo nga naton ginbasa han pulong han Dios, ginpadayag, Kapitulo 21. Nga siring an pulong ngadto nga papahiron niya, tatanggalon niya an ira mga luha, waray na kamatayon, waray na kabido, waray na kasakit. Gintanggal na ito han Dios. So, makikita naton, an tinuod nga kalipay, aada gud la ha Dios. Okay, so nakikita naton last week na an kalipay ginsusugo an tawo han Dios nga an ira kalipay diri igbutang ha kanan kalibutan. Kundi dapat an ira kalipay, hi Jesus la an kalipay, waray na gud iba. Amo ito hiya. So, kay kun imo kalipay igbutang mo ha kwarta, ha pagkaon, diri ka magmamalipayon ka, siyahan, pero ha urhi, waray na, napapas, nawawara gihap. Oo, maubos imo kwarta, kun sa dito. Pero kun ini imo kalipay, aada gud la ha Ginoo, ito, waray ito hiya, waray ito, diri ito napapas. May-ada kamo pakiana? Waray. Waray, okay, okay. So, yana, amo to, nabaroan naton na an aton katuyoanan didi ha kalibutan para han himaya han Dios ngan magmalipayon ha iya. Ngan nakita gihap naton dida han last week, an Sabado, na an para paghatag han himaya ha Dios ngan magmalipay ha Dios, diri hira nabubulag. Mag-usa la hira. An karigsigon hito, dida it imo paghatag han himaya ha Dios, aada ka dida nakakabiling hin kalipay. O, aada ka dida magigin malipayon. Dida han sitwasyon nga ikaw naghahatag ka hin himaya ha Dios. O, amo ito hiya. So, usa nga pamaagi para makahatag kita hin himaya ha Dios, pinaagi hini nga natrabaho na ginhatag ha aton han aton Dios, di ba? So, it aton pagtrabaho dinhi, diri la ini para it aton kalugaringon, diri la para it aton pamilya or anak or asawa, para ini han himaya han Dios. So, gagamiton naton an ginhatag ha aton han Dios nga abilidad para han iya himaya. Amo ito hiya. May-ada kamo pakiana? Waray na. Klaro na ha iyo. So, unta ini nga kamatuoran na aton nabaroan, siyahan nga katuyoanan han tawo, para han himaya, ngan magmalipayon ha Dios sa waray katapusan. So, ito nga aton nabaroan nga kamatuoran, aton unta ini karawton ha aton personal nga kinabuhi. Di ba, na an aton kinabuhi, an direksyon han aton kinabuhi, kumbaga, ibubutang naton para ha iya himaya, ngan hiya la naton kalipay. Diri la na naton nababaroan ngadi, masulod ha kaluyo nga talinga, tas magawas liwat ha kaluyo nga talinga, di ba? So, waray saysay kun diri naton bubuhaton o ibubutang ha aton kinabuhi an aton nababaroan tikang han pulong han Dios. Oo. So, yana, an aton pag-iistoryahan yana, ano ba an giha nga iginhatag ha aton han Dios na magtututdo ha aton hin sakto nga pamaagi paano kita makakahatag hin himaya ngan magmamalipayon ha iya? Amo ito an aton pag-iistoryahan, an giha nga iginhatag ha aton han Dios para magtutdo ha aton an pamaagi para paghatag hin himaya ngan magmalipayon ha iya. Kusog it hangin. So, una nga tanan, mag-ampo anay kita. Okay? Pihiyong an aton mata, dukot aton ulo, mag-ampo la kita kadali. Langitnon Amay, damo nga salamat hini nga kulop. Salamat han kusog nga imo ginhatag ha amon, ngan proteksyon dida ha trabaho. Salamat gihapon na ikaw an nagtirok ha amon dinhi para mamati han imo mensahe. Aadi kami yana nagpapaubos nga nangangaro kami hin bulig na an Baraan nga Espiritu amon maghatag amon kalamrag ngan pag-intindi han amon pag-iistoryahan yana nga tikang han imo pulong. Buligan mo kami makaintindi han imo mensahe yana nga amon pag-iistoryahan. Ikaw la an angay dayawon kay ikaw an labaw han Dios nga tanan, nga nangangaro gihap kami hin kapasayloan han amon sala, nga kada adlaw kami nakakabuhat han sala, ikaw an magpasaylo ha amon, ikaw an magbulig ha amon, na magbag-o kami nga tikang han imo kaburut-on. Dayawon ka ha waray katapusan, ginaampo namon ini ha ngaran ni Jesus na amon Manunubos. Amen. Amen. So, yana, para mabaroan naton na kun ano ba an giha nga iginhatag ha aton han Dios para pagtutdo ha aton han sakto nga pamaagi para paghatag han himaya ngan magmalipayon ha iya, mapakiana anay ako, ano ba an karuyag sidngon hit giha o giya? Mag-aampo siya. Mag-aampo? Oo. Sige, ano pa? An karuyag sidngon, an kahulogan han giya, an iya, o an kapareho niya nga pulong. Ano ba't kapareho nga pulong han giha? An kamot. Okay, nag-aampo nga sa Dios, okay? Giha, pag-ampo ha Dios, dili gihapon. Ano pa? Okay. So, yana, for example, dinhi aton trabaho, para magkaada kamo hin sakto nga pagsukol hit poste, ano niyo gingagamit nga giya? Metros, sir. Metros. So, an metros, an iyo giya para pagkaada hin sakto nga sukol. Di ba? Parte, pananglitan ini nga poste. Di ba? So, yana, an ginhatag liwat ha aton han Dios nga giha para magtutdo ha aton hin sakto nga pamaagi para hit iya himaya ngan magmalipayon ha iya, amo ito an Biblia. An Biblia an iginhatag ha aton han Dios nga giha para pagtutdo ha aton hin sakto nga pamaagi para hit iya himaya ngan para magmalipayon ha iya. So, an Biblia iton magtututdo ha aton. So, yana, ano ba an rason kay ano Biblia an aton, an ginhatag han Dios nga giha? Kay ano kita nakayakan nga Biblia an ginhatag nga han Dios nga giha? So, babasahon ko la an pulong han Dios para mabaton naton ito nga pakiana. Adi ha ikaduha nga Pedro. Okay. Ano, pasensya na kamo ta Biblia. Ikaduha nga Pedro, Kapitulo 1, bersikulo 20 ngan 21. Okay? Di na kita kan, di na. Nasiring adi, labaw ha ngatanan, hinumdumi gud niyo nga an ngatanan nga ginsurat ha kasuratan, diri tikang ha kalugaringon nga pag-intindi han mga propeta. Kay waray propesiya ha kasuratan nga nagtikang ha kaburut-on han tawo, kundi an mga tawo nagyakan hin mensahe tikang ha Dios, samtang gingiyaan hira han Espiritu Santo. So, himay-himayon naton ini nga bersikulo para maintindihan liwat naton ini nga bersikulo nga nakasurat ha ikaduha nga Pedro, Kapitulo 1, bersikulo 20 hasta 21. So, nasiring dida ha bersikulo 20, siyahan nga pulong, labaw ha ngatanan. So, ini nga pulong nga labaw han ngatanan, may-ada ini niya ginpapasabot nga importante nga mensahe o ginpapasabot. Magyakan ka ngani nga labaw han ngatanan, karuyag sidngon, importante gud ito. Di ba? Kon ikaw magyakan ka nga labaw ito han ngatanan, oh, importante gud ito hiya. So, ano ba ini nga importante nga gusto ipasabot ha aton hini nga bersikulo? Nasiring ngadi, hinumdomi gud niyo nga an ngatanan nga iginsurat ha kasuratan. So, may-ada sugo, hinumdomi niyo. Ano ba an kapareho nga pulong an hinumdomi? Ano ba't karuyag sidngon hinumdomi? Ayaw kalimti. Okay? So, amo ini an labaw han ngatanan, amo ini an importante nga ngatanan. Diri naton kalimtan. An ano? Nasiring ngadi, hinumdomi gud niyo nga an ngatanan nga ginsurat ha kasuratan, ini nga Biblia, an ngatanan nga ginsurat dinhi, ayaw naton kalimtan. Diri ini tikang ha kalugaringon nga pag-intindi han mga propeta. So, diri naton kinahanglan kalimtan an sugo nga an ngatanan nga kasurat dinhi, diri ini tikang han pag-intindi han propeta. So, ano ba an karuyag sidngon han propeta? Tigo-tigo. Pagtingo-tigo-tigo. Ano pa? Propeta. Ini nga propeta, an karuyag sidngon ini, labi na dida ha daan nga ginsaaran, asya ini an mga pinili han Diyos nga tawo nga magsusumat han iya mensahe para han iya katawhan. So, propeta iton tawag. Okay? Amo ito an propeta nga nagsusumat han mensahe han Diyos. Okay? So, ito nga mensahe nga ginsusumat han propeta nga tikang han Diyos, may-ada ito hiya, usa na ito dida, may-ada dida nga kalakip nga pagsumat kun ano an matatabo han future. Ano ba't Waray-Waray future? Kabubuwason? Buwason, sir. Oo, di ba? So, dida nga ginsaaran, an usa nga mga ingredients han ira mensahe, maaram na kamo it ingredients, di ba? Oo. Panakot. O, an usa nga panakot han ira mensahe, parte ito han pagsumat kun ano an matatabo dida, kabubuwason. Oo. So, amo ito hiya, nasiring ngadi, hinumdomi gud niyo, ayaw niyo kalimtan, okay? Nga an ngatanan nga ginsurat ha kasuratan, diri tikang ha kalugaringon nga pag-intindi han mga propeta. So, an nagsurat han Biblia, ini nga mga propeta, mga tawo. Okay? Amo ini nagsurat. So, pero ini nga mga tawo, amo ito an ginpili han Diyos na magsurat ngan magsumat. Okay? An tawag ito ira, propeta. So, pananglitan ito dida, hi Propeta Isaias, di ba? Isaiah, kun ha English. Hi Propeta Jeremias or Jeremiah. Hi Propeta Moises. Na, ako ko anak niyo. So, amo ito, mga tawo an nagsurat han pulong han Diyos. Diri man, an gingamit han Diyos, tawo pagsurat. Okay? Pero nasiring an ini nga bersikulo, ayaw naton kalimtan na an ira ginsurat, diri ito tikang han ira pag-intindi. Okay? Diri tikang han ira pag-intindi. Oo, hira an nagsurat, pero diri tikang ha ira pag-intindi an ira ginsusurat. Okay? So, sanglit it iba nga tawo kasi, may-ada masiring nga, "Diri ako matuod it Biblia kay hinimo man la iton tawo, tawo man la iton nagsurat." Tinuod ito, tawo an nagsurat. Pero nasiring an pulong han Diyos, an ira ginsurat, diri la tikang han ira pag-intindi. Naintindihan ba hiya? So, kinahanglan naton mabaroan, diri naton kalimtan nga an tanan nga nakasurat dinhi, hira Pedro, hira Pablo, an ira ginsurat, kinahanglan naton intindihan nga diri ito tikang han ira kalugaringon pag-intindi. So, nasiring pa nga diha, kay ano an rason? Nasiring nga diha ha bersikulo 21, kay waray propesiya ha kasuratan nga nagtikang ha kaburut-on han tawo. So, an rason kay ano diri ini tikang han ira pag-intindi, siring han 21, kay waray propesiya ha kasuratan nga nagtikang ha kaburut-on han tawo. So, tanan nga propesiya nga ira ginsurat, diri tikang han kaburut-on han tawo. Naintindihan ba hiya? Diri tikang ha ira kalugaringon. Pananglitan, nagsugo hi Engineer Rex. Ano to it ngaran, kuya? Romeo, oo. Sorry, nangangalimot na gihap ako it ngaran, pares gihap. Nangangalimot kamo han aton ginistoryahan. So, amo ini hiya. Ginsugo ni Engineer hi Kuya Romeo nga, sige, igsurat dida an aton papaliton nga materyales. Sugad hini, pira ka semento, pira ka steel bar, sugad hini, ano mga sukol han raysang. Di ba? An iya ginsurat, diri ito niya kalugaringon kaburut-on. Kundi tikang kan engineer. Sugad gihapon ito natabo. Yes. Oo, an mga propeta nga nagsurat hini, diri ini tikang han ira kaburut-on. Kaburut-on ito han Dios. So, nasiring ngadi, kundi an mga tawo, ini nga mga propeta, nagyakan hin mensahe tikang ha Dios. Amo an siring han pulong. Nagyakan hira hin mensahe, diin tikang? Tikang ha Dios. So, an ira mga ginsurat, diri nira tikang ito kaburut-on, kundi tikang ito ha Dios. Ito nga mensahe nga ira ginsusurat. O, tikang ha Makagarahom. Sanglit, o, kun ini nga kasuratan, an mensahe hini tikang ha Dios, an tawag hini nga Biblia, pulong han Dios. Di ba? Amo ito an rason kay ano an tawag han Biblia, pulong han Dios. Kay ano? Kay an mensahe hini, tikang ini ha Dios. Diri na ini tikang han kaburut-on han tawo, diri na tikang han pag-intindi han tawo, kundi tikang ha Dios. Okay? Sanglit makakasiring kita nga pulong han Dios ini hiya. So, yana, nasiring ini, nagyakan hin mensahe tikang han Dios, samtang gingiyaan hira han Espiritu Santo. So, ini nga mga propeta, gingiyaan hira. Kumbaga ha English, guide. Tama, gin-guide. Gin-guide hira han Espiritu Santo, an ira igsusurat. So, yana, an rason kay ano tikang ito ha Dios ito nga mensahe, kay tungod an naggigiya ha propeta, Espiritu Santo. Kundi an Espiritu Santo, amo ito an ikatulo nga persona han Dios. Di ba? May Dios Amay, may Dios Anak, may Dios Espiritu Santo. So, yana, amo ito an rason nga ini nga Biblia, nga tanan nga nakasurat ini, an sugo ha aton an pulong han Dios yana, diri naton kalimtan nga an nakasurat didi, diri ini tikang han pag-intindi ngan kaburut-on han Dios, han tawo, kundi tikang ini ha Dios. Oo. Sanglit, kun mag-aabri ka han Biblia, nagbabasa ka han mensahe han Dios. Okay? Kun namamati ka han pulong han Dios, namamati ka han pulong han Dios. Diri ka namamati han pulong han tawo. Kay an nagtututdo ha aton an bersikulo yana, an ngatanan nga nakasurat dinhi, tikang ini ha Dios. Nakaintindi ba hiya? So, sanglit, an rason kay ano Biblia an ginhatag ha aton han Dios para paggiha, okay, ha aton para han iya himaya, kay tungod ini nga Biblia, pulong ini han Dios. Tama ba? Maaram kita, pinaagi han pulong han Dios. Sige, sir, didi la ini, sir, lingkod la anay, pamati la anay kadali. Ah, imo anak? Oo. Ah, okay, okay. So, maaram gud kita, an naghimo han ngatanan, upod na an tawo, hin-o an naghimo han ngatanan? An Dios. Sanglit, an Dios la mismo an magtututdo ha aton ano an pamaagi o sakto nga pamaagi, paano kita makakahatag hin himaya ha iya. Ngan paano kita maglilipay ha iya. An Dios la ito it magtututdo. So, it paghatag hin himaya ha Dios, ngan magmalipay ha Dios, diri nagtitikang ha aton kalugaringon pag-intindi. Kalugaringon kaaram. Diri la tikang ha aton opinyon. Okay? Diri tikang la ha aton tradisyon. Kundi, kinahanglan it aton paghatag han himaya ha Dios, ngan magmalipay ha iya, kinahanglan ito nasubay han Biblia. Kay ano man? Kay an Biblia, amo ini an pulong han Dios. Okay? Amo ini an giha nga maghahatag ha aton, magtututdo ha aton hin sakto nga pamaagi, paano kita makakahatag han himaya ngan magmamalipayon ha Dios. So, pananglitan, masiring ka nga, siguro, maghunahuna ka, siguro, makakahatag ini ha himaya han Dios kon magsusugad ak hini. So, kinahanglan ito na imo hunahuna nga siguro nga makahatag han himaya, Kitaa an Biblia. Tama, di ba? Basa, abriha. Kasi kon waray ito ha Biblia, diri ito nakakahatag han himaya. Nagigets ba ya? So, ginhatag ini han Diyos, ini nga Biblia, para pagtutdo ha aton hin sakto nga pamaagi. Di ba? So, parang pananglitan, Kuya Romeo, nagbuot-buot la hiya hin sukol. Sugad-sugad ini, sugaron ta ini dinhi. Tapos si engineer it maaram it tinuod nga sukol, kay hiya it nakaistorya han kliyente. Nga an gusto han kliyente, sugad ini an disenyo, sugad ini an kabutangan. So, amo ito nga kinahanglan hi Kuya Romeo, mamati hiya han mga yakan ni engineer para masakto ngan malipay an kliyente. Amo gihapon, para malipay an Diyos sa aton, para makahatag kita hin himaya ha iya, kinahanglan kikitaon naton an Biblia. Kay an Biblia la an magtututdo ha aton hin sakto nga pamaagi. Okay? Kay kon diri kita mabase han Biblia, kon paano kita makakahatag hin himaya ha Diyos, bangin lugod kita nakakasala. Imbis nga malipay an Diyos sa aton, diri lugod hiya nalilipay, kay tungod nga nagbuot-buot man la kita. Waray man kita mag-abri han iya pulong, waray kita manginano, magkita han iya pulong. So, sugad ito kaimportante hit paghatag hin oras hit pagbasa han Biblia ngan pamati han Biblia. Kay ano, kay an Biblia, amo ini an pulong han Diyos na magtututdo ha aton hin sakto nga paghatag hin himaya. Nga nasabtan naton na kon diin ito nga paghatag han himaya ngan pagmalipayon ha iya, amo ito an aton syahan nga katuyoanan dinhi ha kalibutan. Amo ito aton panuyo dinhi ha kalibutan. An aton panuyo dinhi ha kalibutan, para han himaya ha Diyos ngan magmalipayon kita ha iya. Diri la nga mangita kita hin kwarta, diri la nga magbug-os kita hin pamilya, di ba? Diri la ito siya panuyo han Diyos kay ano kita ginhimo. Tikang han pulong han Diyos, tikang han Biblia, an syahan nga panuyoanan han tawo para han iya himaya ngan magmalipayon an tawo dida ha iya. Yana, ano liwat an giha para kita mabaro pa paghatag han himaya? Amo ini nga Biblia. Oo. So, tikang han bersikulo naton ginbasa yana, ano aton sugo dida han bersikulo? Hinumdomi niyo. Ano an hinumdoman? Ano an diri naton angay kalimtan? An ano? An ano? An aton makagarahum, ano pa? An aton ginistoryahan. Diri naton kalimtan nga an ngatanan nga nakasurat dinhi, o an nakasurat ha Biblia, diri ito tikang han kaburut-on han tawo or pag-intindi han tawo, kundi tikang ito ha Diyos. Oo. Oh, so, sanglit, tama ito, pag nagbabasa ka, kung gusto nimo masabtan an kaburut-on han Diyos, mag-aabri ka han Biblia. Kay amo ito an Biblia an pulong han Diyos. Okay? Nga nasiring nga dida last nga bersikulo, ha Unang Juan, Kapitulo 1, bersikulo 4, may-ada ba kamo nababaroan? Okay pa kamo dida? Okay. Ano yan, matatapos na kita. Kapitulo 1, bersikulo 4. Nasiring ngadi, ginsurat namon ini para mahingpit an aton kalipay. So, ginsusurat, otrohon ko la ha, Syahan nga Juan, Kapitulo 1, bersikulo 4, ginsusurat namon ini para mahingpit an aton kalipay. So, hin-o ini nagsusurat ini? Hi Apostol Juan. Usa hiya nga propeta or tawo nga ginpili han Dios nga magsurat han mensahe han Dios. Yana, an iya panuyoanan, ginsusurat namon ini para mahingpit an aton kalipay. Ano ba't karigsigot mahingpit? Maisakto? Tama? Ano pa? Oh, malipayon. Ano, mahingpit. Ano ba't karigsigot mahingpit? Alarm nga waray-waray. Kumbaga, siring ni Kuya, harani na yun, sakto. An kapareho han mahingpit, mapuno, makumpleto. Oo. So, mahingpit an aton kalipay. Makumpleto an aton kalipay. So, an panuyoanan, kay ano ini ginsurat han mga ginpili han Dios, An panuyoanan hini, an katuyoanan, para mahingpit o makompleto an aton kalipay. So, hunahunaa, karuyag sidngon, diri kompleto an kalipay han tawo han Diyos kun waray hiya Biblia. Tama, di ba? Iginhatag an Biblia para makumpleto an kalipay han tawo. So, sanglit, dida naton makikita nga an Biblia, amo ini an giya o giya nga iginhatag ha aton han Diyos para kita magmalipayon ha iya. So, an tawo nga waray kaaram parte han Biblia, di ba, waray panahon han Biblia, diri hingpit it iya kalipay. Di ba? Sanglit nakakita kita ha Facebook nga, hala, it ini nga tawo, sikat udog ini, ha, damo hin duro it iya kwarta, pero nagpapakamatay. Kay ano? Kay an mga butang didi ha kalibutan, diri ito nakakahatag hin hingpit na kalipay. O, napapasla ito, pananglitan, may-ada ka bag-o nga motor. Syahan nga semana o bulan, malipayon ka. Di ba? Pero pagtikaya, nawawara na hiya. Di ba? O, di ba? May bag-o, amo ito, may bag-o ka nga gamit. So, masyahan, malipayon ka. Pero pagtikaya, nawawara. Syahan la ito malipayon. Pero kung may mga anak na kamo, di ba? Tas ito nga daraga, sige, "Uy, ano na, iparalit gatas, imo, waray ka, maturab ngay-an," di ba? Waray na an imo kalipay. Pero amo ito yana, nagtututdo ha aton an pulong han Diyos, an makakakumpleto la kalipay han tawo, ini nga iya mensahe. Mensahe han Diyos. Sanglit ngani, sugad man kanda Apostol Pablo, nga mga tawo, usa nga disipulo ni Jesus, bisan ni Apostol Pablo nga napipriso, nagugutom, tungod han mensahe han Diyos, diri nawawara an iya kalipay. Ano it iya sugo? Dida han last week aton ginistoryahan ha Filipos 4:4, an sugo ni Pablo, "Magmalipayon kamo ha Ginoo pirmi." Utrohon ko, magmalipayon kamo. So, amo iton sugo dida han kuan han mensahe han Diyos. So, amo ito nga kita nga mga tawo, diri kita makakabiling hin kakumpleto nga kalipay kun waray an pulong han Diyos. So, it imo kinabuhi, diri ito kumpleto nga kalipay kun ikaw waray ha imo an pulong han Diyos. Diri ka nasubay han pulong han Diyos. Amo ito hiya. Naintindihan ba hiya? So, amo ito nga, so, diri la ito hi Apostol Pablo nakakaabat hito nga kalipay, usa na gihapon ako hito, okay, nakakapamatuod ako na ini nga pulong han Diyos, nakakahatag ini hin kalipay. Bisan man ako diri nakakaagi hin milyones nga kwarta, pinaagi hin pulong han Diyos, pero an pangalagad ha Diyos, pagtutdo ngan pagsumat han iya mensahe, may-ada ito ha akon kasingkasing nga naghahatag hin kalipay. Amo ito hiya. So, amo ini an giha nga ginhatag o giya nga ginhatag ha aton han Diyos, an Biblia, para pagtutdo ha aton hin sakto nga pamaagi kun paano kita makakahatag hin himaya ngan magmamalipayon ha iya. So, kinahanglan, tanan naton bubuhaton, kun gusto naton makaghatag hin himaya ha Diyos, kinahanglan nasubay ha Biblia. Kay amo ini an pulong han Diyos. Okay? So, an syahan nga katuyoanan han tawo, base naton gin-aram, para han iya himaya ngan magmalipayon ha iya. Ikaduha, an giya nga iginhatag ha aton han Diyos, na magtututdo ha aton hin sakto kun anong pamaagi nga maghatag kita hin himaya ngan magmamalipayon ha iya, ini nga Biblia. Okay? May-ada kamo pakiana o gusto ipaklaro? Pakiana, waray? Iton, may-ada kamo nabaruan? Damo, okay, okay. Maupay adi kay damo, ano na nga semana, gutiay la. Yana, damo na. Okay. So, bisan la usa or duha ka tawo magyayakan, pwede mag-istorya, pwede ba kamo magyakan an iyo nabaruan yana? Sige, ikaw, kay damo na imo nabaruan. Sige daw, bisan la mausa. Imo nabaruan yana. Recitation la kita yana, recitation. Wala la kita nagklaklase, di ba? Amo ini it Bible class. Diri, bisan la usa or duha ka tawo. Sige, ikaw. Ay, ikaw, may-ada ka, Kuya Romeo. Diri pa yana nakakayakan. Ano, may-ada ba diri gusto magyakan? Ito na, ano ba nimo nabaruan han aton gin-istoryahan? Han aton la gin-istoryahan. Yana. Tungkol han Ginoo. Oh, ano nimo nabaroan tungkol ha Ginoo? An pagbulig ha kapwa. Pagbulig ha kapwa na ano? May-ada pa? Waray na? Oh, basta ayaw niyo kalimti, ha, nga. Ay, ikaw, sir, wala ka igayakan? Aray. Basta ayaw naton kalimtan. Basta ayaw naton kalimtan nga an giya nga ginhatag ha aton han Dios para pagtutdo ha aton sakto nga pamaagi, para kita makahatag hin himaya ngan magmalipayon ha iya, ini nga Biblia. Okay? Naklaro man ha aton tikang man han bersikulo. Okay? So, yana, okay la, mag-ampo kita kadali. Piyong naton mata, idukot naton ulo, mag-ampo la kita. Langitnon Amay, salamat hini nga mensahe, salamat na nabaroan namon na iginhatag nimo an imo pulong pinaagi han Biblia para pagtutdo ha amon kun ano an sakto nga pamaagi kami makakahatag hin himaya ngan magmamalipayon ha imo. Nag-aaro kami, O Dios, nga ikaw an magbulig ha amon, nga tagaan mo kami kadasig nga mamati han imo pulong, magbasa, ngan mag-aram han Biblia. Ngan buhaton namon an amon nababaroan. Gin-aampo ko, Dios, an kada nga tawo nga ani dinhi yana, ikaw an maghatag ha ira hin kusog, maupay nga lawas, ngan proteksyon ha ira trabaho. Gin-aampo gihap namon hi Engineer Rex, nga ikaw an padayon magbendisyon ha iya, pakusgon mo pa an iya pagtuo dida kan Jesus, ngan padayon mo hiya gamiton para han imo himaya, ngan ikaw gihapon magbendisyon ha iya, han iya kinahanglan, han iya pamilya, ngan han iya spiritual life. Dayawon ka waray katapusan, gin-aampo namon ini, ha ngaran ni Jesus, na amon Manunubos. Amen. Amen. So,